ketha along nangchetongdun pherangke klembangphu atum do-an aphan nelitum songklep raprap, chesong raprap akorte atum ahin pen nangtum aphan ning aklongsi pen kachoro kardom pajir-iklo. Lapen anparta me non labangso apherangke amei nangkelangdun arat kedo-an aphan sitame nelitum ahin pen ning kangsam akardom pajir-iklo. Pini pherangke amei kepha athepi alam ke jasemet pet ke Karbi Anglong arat kedo-an ta chini ke chini petlo. Kedamtang kethom arni itum Karbi Anglong arat theklong pronglo. Neliphan mate Angtong Ingti Kathar aphan APHLC asong pen expulsion mate sorplot pu labangso alo theklong hurlo. Party a-president akehai J I Kathar amatsi methang aridak mate suhi pilo. Labangso expulsion mate sorplot labangso alo kesor alo la ingdakdet pen abangke Karbi Anglong along ongdung atum aning ke-oi aning kangsamse dolo. Lapen komane komane inut banghini abangke aning karong atum ta dolo. Lapen komane komane atum abangke aning kasiksak, aning kipung lapuson ta dolo. Sita ongdung atum abangke aning ke-oi si neli thekdam longlo. Lasi kethom arni la kesor alo mate expulsion alo pidet aphi neli rideng ke pini arni ta nanglelelang ahokpet abangke. The non malom ke social media akai apot basa non nanglo thot lam vetlo. La sorplot pen, nang sorplot pen pi apotsi pini throksi ansi nelitum ahin pen lam ethe vet sitame rat aphan paklang ronglo pulo tangte laso angbong kachemai akenangsot dokoklo. Rat atum koposonsi kematha ma, koposonsi aning kehang ma, lahai kadokave alam chemai thaisi pini dak puthot pherangke amei kephalo. Lasi Karbi Anglong arat aphan nanglitum a-channel pen, nanglitum achetai pen kapachini kangtung ke lahelo. APHLC asong along 2019 aningkan keklem pen ingsamjin ingtangkring keklem kedam atum angbong mephun me-et pen, a-ok apran mephun me-et pensi a-vote abangke nangbatbomlo, nangchetudun atum nangbatbomlo, lasonsi theklonglo. Sitame 2022 MAC election chepatedet pen abangke neli jail jangchok pen nini thom angbong pen abangke lam keklang thiplo. Seta pini lapu-an alam phurthai ha 2022 aningkan pen non 26 an alam phurthai pulo tangte la-an alam kepangrum un-e rat ta. Komat tong kechok ne, komat tong kechokche ne, konat tong kelet ne, lahai alam an ke phar thek, phar un-edetji, sungkrungji amut abangke. Lasi mo pejo pejo pen akenang do pulo tangte la 2022 pen non 26 an angdeng tin alam tame nelitum akenangsot do pute thanji, matangte nelitum la pherangke amei phadet pen lam nangkevoi dolang J I Kathar akehai pen lapen alangtum ari sangho pen lam nangkevoi dolang pulote nelitum ahin pen voithuji. Sitame pini abangke nelitum ahin pen ke lapu-an alam phurdamdetlo, non kejutsi non angdeng dak komatsi kechok ma kechokche ma labang rat atum nangphardun tha pusi nelitum ahin pen rat aphan choningriji. La jongdamlo pulo tangte May achiklo 19 arni, 19 May, Diphu Club along kachingvai pedolo. MLA election jutdet pen lam avek vok kadok pirthe penang an dolo. Lasi chingvai nangji pulo, chingvailo. 19 arni May achiklo Diphu Club along. Si halabangso kachingvai arni penang an alam patep damlo, seta alam kirip dam abang lahelo, pini pen anpar abangke ilitum ining isi, ingthin isi, eklai vet, rat achatai along chipu chejongje pin pen ingsamjin pensi ilitum klemdam nangpo pusi Kathar sar tame neli ri nang-otdongsi angsong chirungkoksi itum klem rapet nangpo angthek abangke chepaklanglo. Lake Karbi Anglong arat ta theklong hurlo lapen ketheklong atum an tame aning ta aronglo. Theklong hurlo sitame neli pini tame isi ardi aphan pusi paklanglo. Labang hedi si otchomlo, pining sing thin si klem nang pulo. Laso arni kachingvai ke athepi abang jasemet pen abang lalo. Party a-discipline alam si vanlo, party a-discipline pu abang ke akaprek asong atum kachesong along ke dundedet nangji pu abang ardi pilo. Jasemet pen la akehai J I Kathar pen laso alam abang ningjelo. Lapen neli sitame pulo, ilitum angbong kachipu kachejong, rat achatai along ilitum kachekhinde kadokave lahaihui abang avedet nangpo. Lapen komat ma rat achatai along pini pen anpar komat ma kachekhinde, song angbong kachetonte alam kevan, hala helo khei huturlo lapen song huturlo pusi halaso arni ta ningje daklo. Batheni abang klardak. Laso aphi kopilo nangman abang ke, irui ingthang chit, laso ning isi klem nang pu ke a validity mate achethe ke irui vet kangthang. Aning arlo pen kalidet pulo he, aning aklong pen kalidet pulo he. Aning keme abinong kalidet. Ining isi klem nang pu ahokpet kalidet pulo. May achiklo 26. May achiklo 26 abang ke Hamren a constituency arlo abang ke Angtong Ingti Kathar aphan abang ke dengtungte, lapen anpar tame Hamren a constituency arlo constituency committee a secretary mate akongchunbang akehai Monison Terang aphan abang pisun nangji, lahaihui alam si Hamren arlo ke parklok boklo. Pisun na pisun tuklo ajahak atum abang ke. Pen la rat achatai along party kachetonte alam kevan, party angbong kachekhinde alam kevan, candidate ma aphansi pinangji ma pu alam nanglele pinlangsi non pensi jo, non chiklo jon throksi nerkep dolang. Ticket alam lele pinlang, ta non pensi Angtong Ingti Kathar aphan ke Hamren ke dengtungte pu kosonsi laso press conference ke pulpetlo. Rat achatai along. Mate laso press conference party angbong kachetonte kachekhinde alam la pangdaklo pulote rat aning sampikji pu tong amatha ma. La pangdakdet pen party a president akehai J I Kathar ahin pen kangsai dolo ma? Lake chokche, lake lele pu laso kangsai dolo ma? Ave. Kangsai abang ke avelo, avelo. Akehai J I Kathar pen Hamren constituency arlo nanglutchok amat, kadokave aphan hanghui amat, lason arpu kachepisun, komatne aphan kakhinde alam ke rat achatai along ke vanri pu lapuson kapangsam dolo ma? Ave. Pi apotlo avedet ke? Kavedet athe abang ke latum aphan ke J I Kathar si toi. Hamren a constituency along abang ke Angtong Ingti Kathar aphan abang ke dengdedet nangji. Party arlo nangkeklemdun ajakong pipedet nangji, pangsamri nangji, padojoi hangyang nangji. Lapen Angtong Ingti Kathar aphan dengdedetji pulotangte abidi dolang, alanglitum along kacherapdunver, Monison Terang akehai do alangliphan pisun nangpo. Laso abidi si Hamren along nangparting ronglo. Te neli kipu angtung abang ke laso a press conference nangdodet pen akehai J I Kathar abang alanglitum aphan ingsaiselo, ingsaiselo, akaprek atum chingvai nangji laso aphuthak. Lam chepangsam nangji pu a-meeting pu amei pi apotlo avedet ke. Athe itum kre-sirkep arni chepanai thailo ke itum. Ining isi klem nang pulo ke. Chikhinde nang-elo pu alam klar-elo ke ante. Pi apotlo itum lason klang thurok ke pu laso kachepanai alam pulo hanghedet ke. Ahokpet abang ke aning aklong pen le non MAC election abang chedamdun peme nang pu ke chepaklang kalidet, keklem kalidet. Lasi lapuson padoji thelak lak, song angbong chakak kachikhinde, song angbong kengchar theng lason padoji thelak lak pute lapilo la. Lapilo la iri che-otchom la rat athengno chepaklang nangpo ke ho. Klem rapet thekthe pulotangte laso arni masi ningje dak ning. Ning ingsamse pulotangte laso arni masi ningje dak ning. Kopi aphanlo itum labangso kacheparjan laso adrama keklem nanglang ke ho. Lale rat aphan aning parong pro pen puthot ingthu thudup ke. Lasi neli pu hata puelo. Ha 2022 alam pen phodam nanglo. Non aphisi itum kachingvai me nang chok nang ning isi ingthin isi eklai vet klem nang pu la cheparai det pen kopusi lapuson nangpeman sudetlo. Laso answer komatlo pipo ke. Komatlo aron karkan cheng ke ante. Neli karju kangtung ke. Lapen Hamren pithur pakchot ta kalilang, aphi abang ke song along arpu akimi kepekpon dolo. Komatne aphan Vice President kepek, komatne aphan spokesperson kepek, komatne aphan ke Assistant Secretary kepek lahai dolo, komatne aphan ke District a President anta kepek dolo. Si laso along ke neli kipudunji, nelitum kipudunji ke arpu kepek, arpu kebat ke hedo pule pu kali. Sita arpu song along thedung thedung arpu kepek along ke General Secretary ta chini-unde, Vice President chini-unde, neli spokesperson ta chini-unde. Akehai J I Kathar inutvet mathalo, alangli pekdetlo. Si neli karju kangtung abang ke labangso asong ke J I Kathar sir si democracy, democracy, democracy pu kachesong along tin na kehang kong abang lo ke ante. Non kopi apotlo ante song along arpu kepek along ke arju pon dordedet, chingvai pon dordedet ke. West Karbi Anglong District President komatne aphan peklo. Ante hala pu ke ante West Karbi Anglong asor ke inutnat ta laphansi pek nangji, laphansi pek nangji pu abang ke kipudunji, laso ajakong avedetlo ma? Menmen badam lok nangpo ma? Mo ticket kebat ahut ta isi a constituency pen komatne aphan pekpo pulo tangte haladak arat ke kaningjedunji aron avelo ma? Netum ke laphansi ning kehang, netum ke laphansi ning kedok pu laso kaningje ajakong avelo ma? Central Committee a President inutvet pensi lapu jongloklokdetpo ma? Mate jong ta jonglo. The neli alam phuring tungte pu alam chotlo. Jo lasi song arlo aron karkan cheng pulo tangte lake akehai J I Kathar amatsi lake arkan petlo. Athe ining isi donang pu la chingvaidet pen abang ke alanglisi Hamren along abang ke lason alam ki nangpeklanglo. Lasi expulsion mate sorploji pulo tangte amethang kesorplo nanglang aphrangsi. Athe alanglisi karkan ke ante. Lahai alam keklang rok aphi, lahai alam keklang-et aphisi neli Angtong Ingti Kathar ke PGR, VGR aphuthak talks kehang Karbi Anglong Autonomous Council along kachetongdun. Lasi neliphan nangkesor abang ke PGR, VGR kachesong along chingkidundet, chesongdundetpo apotsi neliphan abang ke labangso asong pen nangsotpo. Pi apotlo song along chekroi-et aphi ta alangli chetongdundet pusi neliphan abang ke nangsorplotlo. Ante song along ining isi donang, ingthin isi klem nang pudet pen alangli lapuson pachehang thujo abang ke hala ke ne choklo abang ke. Pini apap chilin si nangto. Neli la kengding alam si pupo, joike alam si pupo, apap chilin nang. Angtong Ingti Kathar kechokche apap kopilo pulo tangte PGR kachesong along kachingki along chetongdundet pu pensi nangsorplotlo ke di. Neli kachesong kache talks along kedun pen, ketang pen, hong nangkebar pen ke, laso expulsion alu nangpiphitlo. Non apap chilin nang. Angtong Ingti Kathar abang ke PGR kachesong dundet apotsi sorplotlo. Laisi lo. Te la song angbong kachetonte, song angbong kekhamkhe alam rat achatai along ingthudak amat monit pamanghu phrong ke lake apap ko-an thelon te lake. Laso apap ke komatlo kangsaipo ke ante. Rat achatai along aphong aphong monit atum, rat atum aning keduk alam, aning ke-oi alam, aphong aphong ingthudak, ingthuphun. Aning ke-oi alam abatai batai kaningje. Halaso aphuthak komatlo kangsaipo ke, koso aron penlo kangsaipo ke. Ave. Aron masi ave, kangsai aron masi ave. President pen kelet dolo pulo tangte kangsai aron konatlo ave dak ke. Neliphan an ave dak ke kangsai aron kedo ke. Avelo anpar ke. Jo lasi pini rat aphan kethan kangtung ke lalo, nanglitum le apap lindet noi. Komatlo chokche ke? Inut abangke kachesong along kedun, inut abangke party along kachekhamkhe, party along alam ki kevan. Akeng achar theng alam rat along nangkangthu dak. Alam aphuthak la apap lindet noi, rat le lindet noi. Jongsi neli si kechokche pute lake nanglitum sai det noi. Jongsi J I Kathar kehai abang lason party angbong chekhamkhe alam rat chatai along kevan pu lasi chokche pute nanglitum sai noi neli. Rat arideng si lake putai koklo. Lapen la ingsaidet aphi non rat atum pilo klem nangpo pulo tangte neli penang an theklonglo. Akehai J I Kathar kejapon a leadership ke election ta pathupiklo, batai pholo. Kerem tang lapen anparta me aningkan dopiklo keklem, lasi president ha kecheng pen ta ingni thiplo, lasi kejaponlo, seta kehai nangji anatthu kali, aphi ong nangkon ong, aphi ong nangkon ong, non abangke inut aphan expel plot, inut aphan sor plot, lasonsi non abangke chirui-etlo. Si non abangke akehai J I Kathar kejapon asong along keklem kedam aning kangsamse atum an abangke arpu pen che-o melo. Arpu pen che-o melo mate resign melo pu abangke lalo. Nanglitum resign lo pulo tangte anparke nanglitum kesang dam nangji adim kachesong achatai abangke nelitum ahin pen paklangpo, mane kesik tanglo. Te pini labangso achatai along abangke asong amen lapu helo, achatai lahelo pu nelitum ahin pen jongjelang, seta achatai akimi ke nangklangpo. La rat aphan pachinilo. Lapen itum along kangvaitang hini kethom dolo, itum achatai hini kethom kangvaitang dolo. Seta nelitum la non song isi klem lapen atum det le kamatha nangji kali apot, hala kaprek kaprek keklem kedam kangtung kachesong kangtung atum ta dolang apot, halatum pen atum chingki pachetonsi ilitum achatai abang kimpo. Lapen non laso achatai kimi kekim along rat atum kopilo ning kethe me ason do pulo tangte nelitum ahin pen rat aphan kethan kangtung ke lahelo. Labangso achatai along nelitum ahin pen japon pamepo, leadership abang pi pamepo, thekpik repikji pu neli laso abang rat aphan alam chak neli pipe. Ma kethe kere abang ke lake rat si abang linpo. Sitame lamchak kachipi thekji abang lahelo. Monit aphan klemrappet atum aphan sor phlot tangho. Komatne aphan ke BJP, RSS pu koi, Bongo Sena pu koi lo amat ha aphi ong aning pa-oi ong amat ha sor phlot be doi phlot pu abang klemklelo. Nelitum ahin pen a politics ke la-an vetlo. Kachiningri a politics. Kachiningri. Rat along kachiningri, labangso kachesong along chetodun nangji pu akachiningri a politics nelitum ahin pen klempo. Lapen kachinghon a politics si klempo. Lapen anparta me party pen anparta khei si kethelang. Khei themulang pu laso, longri themulang pu a politics abangsi itum ahin pen abangke klemponpo. Lapen ahokpet akangsai piji, komatne kechokche kelele dolang pusitame nelitum ahin pen kekeng apor ta piji. Lapen lam nangchethakdunji, lam nangchevoidunji apor ta piji. Ahokpet akangsai nelitum piji, laso politics nelitum ahin pen ke piponpo. Lapen akethenei abangke rat kachekroi alam si arjui. Athe non chatai kimpo ke dei, lasi non pen ta thanpeklardakpo, mo labangso chatai along pen komatne abangke neli pen nangchepamepiklo apotsi hala aphansi ticket pipo pu alam ta kali. Neli pen chepeheno-dak apotsi ticket longledetji pu alam ta kali. Sitame ithe alam abangke rat ingvailo te laphanlo, lahelo. Rat kekroilo te lahelo, candidate lo. Rat pen mesen nangpo, rat atum aning chethe nangpo, lahelo. Lapen song arlo sitame rat atum aning chethe, rat alam kekroi, hala helo song along a leader lo. Ason kaprek nelitum langle. Komatne ape ri langno-dak tangho, komatne arje langno-dak tangho pu abangke lahai kelinji atum ke kalilo. Keklem chepaduk nangpo. Keklem klem nangsi keno, klem chepaduk nangpo, song aphan rat nangpabatpi nangpo. Lahelo, itum ahin pen non ephrang keklemji abangke. Lasi Netum ahin pen pini arni kethanji alam ke lahelo, non pherangke akorte atum pen karjuji alam ke dolang pulote netum ahin pen lam thak. Lamthe si arjuji la. Amo nangli kedobom atum akhei alongri aphan chinghonhe pu neli pudamde, chinghonlo alanglitum ta. Sitame dak lam aphar dolang. Kachinghon pu along ta dolang mati di, aphar dolang neli theklong bake. Aphar ke phar dam lahelo ho. Jongsi party pen anparta khei themulang pu akamatha do pu asonte. Do pu asonte det longri aphan kachesong atum along ke kham khei tunte detji apotlo. Ho-or si kepidunji apotlo. Ma tangte alanglitum ingsaise aphrang aphrang, sorse aphrang aphrang isi kamatha doji. Ilitum angbong lam kelam phong do. Ilitum angbong kachetonte alam rat aphan paklang tangte rat aning dukdetji pu ke mathaji apotlo. Si non ke rat aphan kelang plotlo. Aning oiji atum oinon, BJP dunji atum dunnon, sangji atum sang-oi. Sita netum ke lakpi ma matha lahai klemvekpo pu abanglo non abangke. Pulo tangte rat aphan kachinghon, longri aphan kachinghon, det aphan kachinghon abangke, ko-an ma kenangji abangke, hala an abangke ledamde chetlang pusi neli puji. Dolo avepin pu kalilo, athe ledamde chetlang. Athe nanglitum abangke rat aning ke-oi pen anparte nanglitum la methang kamathatang alam si lasi thelang pusi nangtum sotlo pente. Rat aning ke-oi ke lake pe-oi nang. Ta nelitum pima mathatang lasi tokthipji pusi nangtum matharong pente. Lasi det longri khei aphan kachematha asap akelele dolang pusi neli ahin pen puji. Lapen, Non amat abang nelitum kachingvai papet kelang. Lapen nelitum chatai ta paklang kedalang apotsi alangli ahin pen nangdunji nangdunde alam ason ke non amat ke avelang. Setame ethe alam abang klardaklo. Ongdung atum abangke haladak le dose do pakejoilo. Athe keklem kedam hala aning aling pai pen aning aklong pen ajakong ke averlo. Athe aning ingsamse-etlo ke. Kimi kechok, kechokche alam ke pharlong thailo, chechar thai aklong chechar thailo. Amatsi non abangke haladak kedolang atum anta bang pho throk pen anpar atum an abangke haladak dolang sita lake kai ajakong kai ateng keklem thekthelo labang neli thandak theklo. Lapen anparta me mo nelitum ahin pen ning kethe paklang ponthek. Lapen alangtum akethir atovar paklang ponthek pulotangte nangchetodunji pu laso ning kethe abang do. Lahelo. Kalang, ahok pen lamlo. Neli muhet ta thanlo, muthe neli atomo abang pudamdelo pu pusi, pinpur damdetlo. 2022 aningkan neli jail jangchok pen. Neli ha arlo si dolang de, hong nangbar pen lam keklang kali. Neli ha arlo si dolang, neli thom angbong pen ke hong kelam keklang, klangphitlo. Case kachonghu pen kechenglo. Jail arlo ok ansi kecho tangho lahai alam ke lake. Rat atum ne lin den no. Hadak an kimi cholong pen jongsi hong atum aning dukrong pulotangte lake. Hadak ke an kithulok tong chonai pu tong amathalo ma kopilo si indalo. Seta 2022 aningkan pen ke lam ki nangklang, nangklang, nangklanglo. Halaso arni pen ke memepinlo. Lapu kopine ri chot pachom pacham pine le do pusita lake hala aning aklong pen kai ateng kalilo lake. Hala amek abang cheparam pamemedetlo. Lasi nangke sorry puke halaso ahut penlo. Nangli pu alam ahoklo. Halaso ahut penlo. La lam keklanglo pu pen ke chiklo jon pho throk aphi pen abangke sor nangpo pu alam ke chingki chingvai bomlo. Sitame neli pini ta rat aphan chorong tung, rat atum nangkarjapdun thip ajoine, rat atum archak nangkipidun ajoine laphan sorphlotlo tangte, rat atum aning oiji, rat atum aning thiji pu pusi nang sor ahe chot lahok peti. Jongsi rat nangarjapje pu asonte minute isi angbong si nang sorvet tu. Sitame pini dak an 2022 pen 26 an nangkangthang ke lake rat atum nangkarjap ajoinelo. Non abangke 26 an ke nang sorphlot hai jada abangke hala vote ta chiru-etlo, amatsi ha pemaning pemanang kotong amatha ne pini non abangke nang sorphlotlo. Seta netum ahin pen ning chepabibe, rat do pu abang netum ning, netum ahin pen ke ning kethe do. Lasi non, isi rat aphan kachiningri kangtung lalo. Nelitum abangke chatai paklangpo, labangso chatai along rat atum chetodun vek nangji pusi neli matha. Athe kangsai ajakong ilitum nangdun nangji. Kangsai ajakong ave pulotangte mo non aphi ke akeme kechok ke matha hai abang avedetji. Athe chingvai-et pen party angbong kachetonte alam ta rat along paklangdet sita rat atum aning oi-e pulotangte lake mo aphi ta paklang bompo mati lake. Lasonsi paklangverpo lake, lam kepaklangverpo. Sita rat atum jongsi ingsai pame, komat mat ma la chingvai-et pen lason song angbong chetonte alam rat along vandet. Laphan ke itum ke ning samse pu chepaklang theklo pulotangte mo aphi kepaklang hai abang dolo sonte. Jo lasi nelitum abang ke song isi angbong kachartheng, song isi angbong lapuson kachekhamkhe abang avedet nangji pu kamatha atumlo apotsi, la rat atum nangchetodun nangji pusi nelitum ahin pen abang choningrilo. Lapen non chatai kimi kapaklangji aphan abang ke pini kejongjedet athe abang ke nelitum hangpetlang Karbi Anglong adangpi a constituency tin pen nelitum hangji, lapen kaprek kaprek asong along itum ning isi ingthin isi kacheton, laso like minded atum pen itum chehang chephasi labang chatai kimi kimji. Komane komane abang ke BJP along dunjui atum ta dolo. Lapen non kedunji pu kachesik atum ta dokoklo. Lasi nelitum ahin pen kachiningri kangtung abang lahelo, don atum rap atum BJP along kedunji pu kachesik atum an sitame non nangtum ning nangtum chebai ra BJP along kedundedetji aphansi itum ahin pen abang chiningrilo, lapen itum chatai kimi paklangji pu muhet ningjelo, labangso chatai along nangchetodunji aphansi nangtum ahin pen chiningrilo. Neli a constituency tin, a homosti tin along arat aphansi chiningrilo. Atheke BJP along kele pen le det longri khei kejok pu asonte ilitum kadokave ta jasi dopetpo. Non ta det longri kethirthedet, det longri kesung dokoksi non ta kachesong-ilo. Lasi haladak kele abang ke non ko-an ma kesung sung thumuchotpo lake. Jo lasi nelitum ahin pen abang chiningrilo. Nanglitum la kedunji pu non kachingkrak dak kachesik atum tame ning chebai thura, kedundedetji aphan le nangtum mathathunon pusi chiningrilo. La ethelo lapen tumi tumi dik het lapen laso angbong BJP along keduntang atum an sitame nanglitum matha munthi thu pame ra, hala nangtum koson ma kecheng pen kachesong aning angthim kedo, halaso aning angthim abang nangtum puthot chevan thu nangji pusi itum ahin pen chiningri ingtung. Si mo na pulo kachiningri politics nelitum ke. Adon tin abangphutin aphan itum kachiningri pen loksi non ephrang damji. Labangso akachesong chatai abang itum puthot pangtang thusi itum det longri abang chari pame nangji. Lahelo chiningri alam.